Broadcaster ng Pilipinas o KBP. Tamang oras, alas 12:40. An oras hatod sa Indokang. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Maray na pagkahapon po tabi sa Indo. Permi ko ito nalilingawan Kuya John Aon sa Kuyang Justler digdi after ko mag-newscast. Pigi-exit ko kaya iyan after kan sa Kuyang samuyan na 12 noon newscast. Tanganing tako sa masunod makahanap man ang iba ba kaya kan duduro-duroble digdi. Maray na pagkahapon po sa Gabo sa nakaantabay sa indang mga haro. Ano lamang tabihan sa nung pinagkakabisihan dyan. Kaso hapon maugmanin marhay ang mga kapitanes di barangay pati na ang mga officials po tabi kan si tentang barangay digdi sa Legazpi. Nailanta kaso hapon pig-recognisar po itong mga remarkable achievements maninda. Bilang mga opisyales po tabi kan mga barangay duman po sa ginibong The Best Awarding and sa recognition ceremony. Diyan po tabi sa inganini sa may St. Elise, Hotel St. Elise, diyan po tabi sa Legazpi City. Full na mga pero the same barangay, the same name, the same faces ang nagkakahililing ko dyan na talaga naman po na nagpailingkan sa inantibay sa pagkakaigwa po nin honesto, silag, ang transparent mga silag iyan as in marahay na paggugobyerno sa laog po ni na nagkapirang taon na and kasuhapon nakahuron ko po tabi maray na pagkaod sa kuyang amigo soon to be cap ang apod ko digdi wad Vince, dyan po tabi sa barangay Humapon, Legazpi City. Maray na pagkahapon po tabi sa imo dyan. And congratulations, dito ka nahiling na, dito ka nahanap ka sa hapon po. Tapuros ka muna ka ito. Paglaog ko ni mo kagawad, Vince, sabi ko, hay na ako, digdi sa tigahanap ko niya akong tawo. Hindi ko nahahanap, patalag duman ako kagawad. Di ba tig-chat ka, kumasain ka, kung anong activity po nito. Tapos nagpuro pa nga ako dyan sa quarter. Tagtaod, may instruction na sa kuya na magdumi. Nasupugon ako kagawad Vince sa oritsurahan ko kasuhapon. Nakapangragid lang ako. Naka-gray ata ito na shirt. Jogger pa. Aba ko na ito jogger pants. Pero nga ni po ang apo duman sa dakul bagang bulsa na pantalon. Tapos naka-rubber shoes ako. Maray man sa mga brand kan mga suulugo kasuhapon. Pero magagayon kaya asin gwapo sa mga sa mga officials kasuhapon. Sabi nga ni kasuhapon ni Mayor Hesa. Ang tawan ta ngayon tabay may mga six pack kaya. Araw to sa itsura. Di ba nakita niyo yung itsura ko kahapon? Tapos ang inatinderan ko aram ni dun kamong do, di ba pag-ulok-ulokan. Just imagine, atinderan ni ate nindo kasuhapon. May mga naka-coat, may mga naka-gown. Tapos ako doon nagbabalag-balag ako doon. Araw ko to sa itsura ko. Pero mahiling mo duman sa kaugmahan kan sabi nga duman ni Alcalde Hesa mismo. Bako nga gabos ngayang mga barangay and may award ngunyan. And then itong awards kang ito, may corresponding incentive po ito. Kaya natao siya kitig to 2,000 duman sa kada barangay. May mga dyan, may mga may mga barangay officials ngayon dyan na nagpatina pakibukok, itong may mga medyo white hair na baga, tigbugtakan nga ki-color ito. May mga nagpa-makeup, may mga nagpa-manicure as in pedicure. And kasuhapon salamatunon po tabi kay Ma'am Meredith Basquinias dahil ibig padaran niya sa kuya sulistahan po tabi kay itong mga barangay na nakareceive po tabi ni na exemplary recognition. Hali po tabi sa DILG, particular na sa City Local Government Unit, LGOO, City LGOO, kan Legazpi City. Kasi nga ni sabi kasuhapon ni RD Arnaldo Escobar Jr. Sa tuyang mga amigo si RD Escobar na
An pag midbid ngayang ini, kulang bagay dahilan ta, bako ngaya lang kita nakasentro duman sa indang accomplishment o sa pagingayakan mga evaluators na ini. Mas mahihiling or nahihiling ngayon nila kung saan pa ngaya mga aspeto ang kaipuhan ngayon nila tutukan, ari na mga barangay ang kaipuhan po pa pong magiyahan at maasisteran. Panganing makapag naman sila, magkaiga po sila ng chansang makipagsabayan na, duman po talaga sa mga pirang taon ng iyong na sana talaga, tas sabi nga kan, iyong na sana ngayon, na iyong man talaga ngayaan na perform and talagang mahiling mo an pagkakaiga po ng epektibo nindang pagugubiyar. Congratulations kay Nanay Mafe Velasco kan Barangay 33, Peñaranda, Legazpi City. And of course, our very own, our punong barangay and EVP, kamuyang Executive Vice President po tabi, Kapitan EVP Glenn J. Barcelona. Sinda lang kung bako Peñaranda, dap-dap. Kung bako dap-dap, Peñaranda. Kaya congratulations po tabi sa inyo. Itong sa mga implementasyon kang itong sa road clearing, itong sa hapag, and then itong sa mga seal of good local governance po baga. And sabi ni RD Escobar kasuhapon, medyo na-defer kaya, perang taon na bang na-defer itong suparamientas mo nang ipinagpapaliba? Itong pagtaupunin mga award para sa Seal of Good Local Governance duman sa mga barangay. Pero ang nasigurasyon niya, without the sering kaning pag-midbid, ipagpapadagos man po grali ninda itong pag-assistir sa mga LGUs, kaibahan na po ang mga barangay officials dyan. Tanganing masiguro po na marahayan sa inang pagugubiyerno. Diyan po tabi sa indang nasasakupan. And anhagyat niya, duman po tabi sa mga perang bulan na sana. Dahilan po ta, daiman ki postponement kan perilian sa Nobyembre 2. Anhagyat niya sa remaining na perang bulan po tabi, August, September, October, November. Dahil nga ni, halos tulong bulan na sana po tabi labi na sa natatada po nindong mga bulan, ipahiling na nindo na kamo po ang karapat dapat kung kamo ang nag-look forward na ma-re-elect. It's either sa mga barangay kagawad o barangay punong barangay. Sabi ni RD, lubos-luboso na po ngayon doon sa mga performance. And then duman naman sa mga nagpapralano, sabi na, magbasa na da po kamo niyan sa may mga interest na mag-file ki Certificate of Candidacy. Magbasa na kamo itong sa local government code as early as now. And dapat ito kamo mag-drafts nin mga resolution, mga mga ordinances na ipapasar po nito dyan sa inyong mga respektibong mga barangay. Sa naramduman ko, sabi ka so hapon ni PD Ben Paul Nas, ang Provincial Director po kan Department of Interior and Local Government Albay. Kadaklanda sa mga may joke about sa gusto nga maging ilihidong opisyal dahil gusto nga ki honorarium, gusto nga maapod nga honorable. As in, kung ano-ano pa ngayang mga, syempre, ang ikatulong nga dyan, ang pagkakaiga po nin eligibility. Yan ngayang tulong ngayang iyan, ang mga rason ko na ngaya, may mga nagbuburuntog, may naglalaog sa bida politika. Honorarium, maapod ngayang honorable, tapos ang pinaka-ultimo nga niyang last joke niya, pag may mga fiestahan ngaya, bentahin ngaya pag honorable ka, tanyaong ka ngaya duman kataning sa lechon. Unlike ngaya duman ngaya sa usual, ang kapot mo ngaya, supinggan na may patos ngayang plastic, ang kapot mo ngaya, adobo, tapos chop suey. So, as early as now, dapat nakitaan itong may mga interest na maglaog po tabi sa politika. See to it na iguman po kamunin pagkaaral kung paano po ang pamamalakad sa indong mga barangay dahilan nga ito sabi ni Mayor Hisham ang pagkakaigwadaan na pagiging kapitan daa yaw na sa imo ang gabos. Yaw sa imo ang judiciary, ikan ma-decide just in case may mga pagpasuruhay dyan. Ikaan niya dyan sa imo ang legislasyon dahil ta ka mo dyan mag-formulate ng mga barangay ordinance, barangay resolution. As in, syempre, ang serbisyo ngayon kaan sa Indo, bako lang nakastick duman sa 8 a.m. to 5 p.m. Kundi sagod niya sa banggi,
makakarender ka mo kayo nga tigaapod na beyond expected na pagsiserbisyo sa publiko. Sabi nga ni ibaga kasapon, ang joke pa duman is, di mo man nga masabihan ngayaan mga mapasaway na. Pwede nga na nga ka magpasaway nga na Sabado Domingo ta mura ngayanin laog. O di nga ka mo magpasaway ngayang ngunyan, ta holiday ngayang ngunyan, sa aga na lang ngayon, o kaya nga sa Lunes. Dahilan po tabi tada kulang bagay, baho karaw-karaw ang pagiging opisyal kan sa indong mga barangay, kaya kung kamo nagbabarala, sabi ba nga ni ibaga, isipon do ni nagkaperang beses dahil ta sabi nga ni kayan kulang nga ni ngaya kagawad Vince ang naglalaog ngayang so income pero ngaya sural daw na nagpaparuro sabi nga nagtatao ngayan naman nagsusulisi dakulang bagay pa po tabi iya. Good luck and sana duman sa mga existing lang sa mga nasa barangay council, kundi po pati naan mga sangguniang kabataan, may pera pa po kamong bulan tanganing maipahiling man an sa indo po tabi na kapasidad, as in an sa indo po tabi na kakayahan na magserbi po tabi sa inyong mga respektibong mga lugar. Maray na pagkauto kay Sir Homer Realista Lola, nakaantabay po ngunya na pagkahapon, asin sa mga nakaantabay man po ngunya na pagkahapon sa indang mga haro. Kay Ma'am Eileen Panesares, kay Sir Roy Morales, kay Ma'am Zaika Logroño, kay Sir Homer Realista Lola, kay Rosendo Monsalve, kay Nomer Bruce Torres, nakaantabay man ngunyan, kay Kuya King Reginaldo, maray na pagkauto po Kuya King sa imong lokasyon, kay Coach Ding, nakaantabay man po ngunyan na pagkahapon, kay Say Pabain, kay Ma'am Juana Talion, Rodel Caudina, kay Sir Jose Alban, Bert Maranyo Baldo, kay Ma'am Aida Atenco Cancua, kay Sir Bas Nasol Nulles, kay Sir Philip Abarquez, kay Ma'am Elizabeth Aringo Aycardo, kay Ma'am Angelica Oxalias Moran. Ano pa man Kuya John, para makapag-isplakar ka digdi, makapag-preparar ka digdi, pwede na akong maglakaw-lakaw. Tinitingnan ako Tatay John, no? Maray na pagkauto dyan sa ining mga akin ini. Liga para ulukan sana ako Kuya John. Ha? Di kami tay-talotay. Magari ko na lang ini mga tugang. Asa kuya po naka-partner sa Technical at ang aning makapagpreparar man po ang masunod na programa. Si Kuya June sa Lado Technical, si Jerome Nico Martinez sa IT, kaibahan si Dexter asin si Roland Patal. Binagpapakpak sa duwa, tama na nga sa sinabi ko. Sorry, pag-arog lang kaning Sabado, nasa pagpahingal naman ang utak ko. Ako po si Angel Mustaza, bye-bye. Tuhod, siko, baywa, aray, paglaging pasan